Hello guys, welcome back. It's harvest time, so we'll be going to field. Say hi. Hi. The weather is really nice today. It's awesome. Maringphā. Ringphā ya. Kayākha, yanglangla. Na khi theida? Shanton. Khiwuivang da? Ha? Amai makāngphā. Yanglu. Khiwuivang kathei ni? Amai makāngphā. Chalo. To, kathem khani. Kathem ba khani riau da ra. Achon thang chon ningsang thal kahat lui khayang. The egg. Isi kon sa Rex. Na khung ding jin. Kachao ne de. Kathok ning na thok ya sai ta. Sai jam ngai phusa. Ayi. Jam ngai sai. Cho, kan kan akshai kan lai ngos. Sa de sana ma. Chungnam sung. Mshai ba. Hello, hello. Azak je. Sa de msa. Kiji. Hanuman dai de. No, khunu lila he pa ne. Kangkan. Kangkan da. Shipha da da. Aning ja. Ba shi. Akhama da hāngngai lila. Anina thao. Anina thao la khana hi hi. Thangla, thangla, thangla. Kakum pa mamre. Kan kan zero thong ne ni result da siya. Katha. Result da yao. Yao si ba. Aphei na san ji tam mai khar mai diang. Namkhuilo, aphei sai isang dang. Akhui malang ga. Kan kan dang sano. Avāwui khini. Kan kan. Kaji na bol ling se. Thank you guys for watching. We'll be going home now. See you in my next video. Bye.